عجلتنا جاهزة، اركب مثل الريح، الفرس تعبنا. Послание от султана. Небо над нашей крепостью окрашено кровью. Мустахи. Аль-Хасану сари. Это разгром. Мустахи. Это разгром. Бич. Мустахи. اقتلهم جميعا. الشوحيد نرى عبدشة. مستحيل. склад заполнен, милорд. بأمركم. لا من أسرع. послание от султана. о горе! пересыхает источник в оазисе султана. الفرس تعدو. это رصد. نحن أبطال. خيولنا سريرة. بأمرك. سموكم؟ ننتظر. لا من أسرع. اركب مثل الريح. نحن أبطال. خيولنا جاهزة. послание от султана. أوي горе султану! настала в очередь заснуть вечным сном. победа!